Puilano lamsogo kok borokni khorang nai tongnai joto marate kijing sono faida haike tinini kok borok kok tomarok saima laiyano haike chung jotono saimano kisa jora sekang chini bubagra Gumoti district ni DM toritkanti sakma bai malainani thangmani phiaba DM toritkanti sakma bubagra bai malainani solia haini bagi bubagra lachime singsangai kifili phainani nangkha bubagra no aba haike lachime singsa ngmani nuginai YTF rok tongi manyanginai miyawo Gumoti district ni kreng thairogono talarok relakya haike YTF rok no oma haike talarimani nuginai Tirprani opposition leader Jitendra Chaudhary tongi manyanginai kok sapakya bosaka aba haike YTF rok talarmani abo jotono natokse nei haike TTAADC ni EM Robindra Debruma Jitendra Chaudhary no aba haike kok samano reply rekha abo bebangno natokya abo bebangno kubui no talarjago hanei haike EM Robindra Debruma tebo saka Sudhir Rai Burman bai Jitendra Chaudhary kok thansa hinei tei borok dilio simiso jut sarkarke phunukphano Tripura hingke borok mungsa khlaimanya borok juda hinibo saka EM Robindra Debruma teibo saka bo Tripura government no 96 hour eba 96 gonta jora rwjakha DM toritkanti sakmani bwkhak action naharnani bagui phiaba Tripura government ni bwkhaktui DM toritkanti sakmano mungsa action naharmani nukjakliya hani bagui miya Gumoti district o talarwnani nangkha YTF rokni saka Robindra Debruma botebo saka tai 7 din jora rwo Tripura government no tai 7 din ni bisingo tomungno o DM toritkanti sakmani bwkhak action naharya hinke tebo lukoro lama ongkhrnai tebo soba kotor khlainai tebo road block ngi man hunibo saka EM Robindra Debruma haike botebo saka chung jotono saimano Home Affairs ni bwkhaktui je notification nongkhormani je Bangladeshi rokno Bangladesh teo se kifli rohonani hinei phiaba aba ke central ni bwkhaktui notification kokphano state government mungsa action naharya hinei state government ni bwkhaktui bo koksil saka botebo saka tomungno tini CM Dr. Manik Saha action naharnani musung hanke tini Bangladeshi rok kwbangmano kiflima thangkamun EM Robindra Debruma tebo saka Bobagrani jaga eba Tiprasani jaga tini tomungno kungthai kolorok oma haike lachime singsa khlaijak hinke tini DM toritkanti sakma hai borokno suspend khlaijak khmu hinibo saka phiaba tini Bobagra eba Tiprasa wngmani bagino tini Tripura government mungsa action naharya o kok bosaka chini EM Robindra Debruma phaida haike tei kaisa kok borok kok tumani bwkhak thanglaisoano Chung jotono nugui mankha social media ni bwkhaktui khoroksa Purnolal Chakma mungui bo khoroksa Tripura ni borok bukung bara tutino Bangladesh ni Hindu wanjirokno fake document swnamui riwi manjakmani bo borokno Aadhaar card ration card bebakno nokol swnamui riwo tei tongnani thaisurno riwi riwo haike ama haike fake document swnamui tongmani rokno manjakha Purnolal Chakma haike o Purnolal Chakma no tak phano romui manya ku police naima thangrok haike oma ha jorao no bono kwrak action naharnani bagui eba kwrak yapri sanani bagui chini Tripura hasteni Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debruma nai police naima thangrokni bwkhak kaisa kok tunsikya o Purnolal Chakma haike ba o je Bangladesh ni phainai lukorokno je fake document swnamui riwi tongnai Purnolal Chakma bono action naharnani bagui Ranjit Debruma kok tunsikya tei Kanchanpur habonogo bo kaisa FIR sikya jaga bo haino o je Purnolal Chakma no action naharnani bagui haike abo jorano kok sasinai o fake document swnamui rinai Purnolal Chakma ba action naharjaknai de naharjakya phaida haike tei kaisa kok borok kok tumani bwkhak thanglaisoano miya TTAADC ni government ni bwkhaktui saklaijakmani je EM Suhail Debruma bai je Madras FC under 19 no Tiprasa 7 jona football khela thwngnani bagui thangnai au chini Madras FC under 19 no Tiprasa rok 7 jona football thwngnani ma thangnai tei borokno flight bara tongnani chanani jotto free khlaijaka hinibo saklaijakha haike tinin video asung steng norok tolo comment khlai saimano norokni wansukmung tamo hingke tinin video asung sine hama jotono no video no pulan chimi paithajoro nai tongmani bagui